Titiwa. Mara ma yi tsemelela. No hala. I ta za yi hela dzobo leri ku sala ku fana na kwale hinkwako. Eh. I know. A xi ta Ni vona ku ri ni xipecini swi ta kota ku na kwala movheni ni ta fika ni xi khoneka ha xi nge ndzi nchumu. A sweswiwani ku ho za hi nyikisana swi tsanana. Tsanana. Munhu ku xi tisani kokwana mazi mi hlupha. Hayi, i la ku engetela le, i la ku engetela. Alright. Se ku le ku haliweni. Tola ni A ku tshamiwangi ni. Tolo a ni ya Thohoyandou, ni hlangana na mfana n'wana. Oh, ma ya Thohoyandou, A ni vutisa. Eh? Ma ya a Venda. Yi teka teki kwala. Ah. Siku na siku na. Kokwana n'wi dye mali ya n'wi kahle musi. Loko ni lava ku ya xava swin'wana. Endla na laha hina hinkwako laha. Ya kokwana yi ta laveliwa ti-customer straight la. A hi fa hi yisa ka ngula ya vutivi na. No, hi fa yisiwa ka ngula. Ya ka ngula A hi vutivi. fanele hi sende ningisanani liya. Na la ka viriviri wa tshinela lahaya. Endla hinkwako hi murena. Kwako. Kumbe u kha u vulavulela ku leswi yini na yini. Ya, because hlapura Hi swi talanga. mihlapura leyi. Va bye ku hlapurha wolowo wu endla tindleve. Va tshika ku ya ka madokodela vanhu kwalaya. Ni mi topela ni n'wi byela hi yena. Loko a ta kwala xi tlhela. Leswi swi horile, u vhela xava xibodhlele xa mati. Loko xibodhlele xexi xi xavaka, nkarhi wun'wani a wu nga tlheli tlhelo tlhelo se ni nga tlhela u ta va u horile. Mata loko kha heta kokwana a yi n'wi hlayisa la mara sweswi a nga ha ri ku yi xuveni. A ni tivi ni fanele a nga tala ni n'wi byerile a ha tshame kwala. Loko fanele u byela ku Teka na tiyindlu. A pfumela a famba a nga ha vuyanga na n'wi vutisa vhikini vhiki wani nga wina a wu ta njhani horile namuntlha a ku hlamarisa vo tala ma u tlula ku timhani un'wana u ta xava xava. Leswo mi dila hi tindleve na matino. Let's go, buddy. Tshinela u Ndhawu leyi wena ku nga tshami munhu na hlamala wena yi kotise ku yini ma tiva ku leswi mi vona ku yi nga tani ni cela goji ni fika la xisutini hi chela mahlanga ni chele hinkwayo ku fika le va mhani ku nga se va na tindlu leti ta ri letiya ta mabyanyi se letiya ta mabyanyi letiya loko va hahlula a va tisa ni xava matamatisi ka un'wana ka Joni mhani un'wana a landza matamatisi a landza na malamula se ni va nyika malamula va teka nikisanani va teka malamula lawaya. Va tise mabyanyi ni ka ni xavetela mabyanyi. Ni chele hinkwako ku fika le ndope liya ya ku bodomele ku swi herile. Swi famba. Swi herile. Hayi ni ta mi kumela ti-custom ta matinu na matihlo na tindleve. Hayi mi nga chavi. Ha leswi swo tala ni a ni la ku hemba ni swi tivi murhi wa meno na tindleve. Ni ta va ni hemba. A wu tivi. Ni tiva lowa mafurha. Hi swona kokwana Phahla. Eh. Hlayisekani la. Hi swona kokwani. I mphasa n'we. Yi ri a wu tivi murhi wa tindleve na matihlo.